Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei fai? Dongh ndaangc wuov norm clip video wuov, yie dorh jienv mienh muoz-doic yiem mungv naan daaih taux Zingh Haaix, liuz yiem Zingh Haaix jiex gapv-jaaix mingh wuov huaav Laauh Guoqv deic-bung wuov. Liuz ih zanc norm clip video naaiv yie aengx yiem Laauh Guoqv deic-bung dorh jienv mienh muoz mingh nziaauc. Liuz mienh muoz-doic gan jienv yie daaih oc, gan jienv yie daaih mangc gaax yie mingh nziaauc Laauh Guoqv deic-bung mingh nziaauc haaix norm dorngx. Ih zanc naaiv yie mbuo jiex Laauh Guoqv deic-bung daaih oc. Ih zanc buatc jienv naaiv ประเทศลาว Janx-Laauv deic. Mbung deix dien nyei. Naaiv nduqc mbuo kapv cie, nduqc mbuo aengx ganh kapv mingh ganh bung hnangv wuov Janx-Taiv deic. Ih zanc naaiv yie mbuo mingh nyei dorc wuov, nyei dorc nyei laangz oc. Yie maaih dauh dorc nor yiem wuov Janx-Laauv. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei gorx caux jienv wuov nyei nyaam nyei maa, mbuo yietc zungv mingh lorz nyei dorc. Naaiv gorngv leih naaiv gapv-jaaix mv go nor, hitv dangh yie mbuo mingh mangc gaax, lorz duqv buatc nyei fai? Go deix nyei aqv. 30 lo nor. Hitv dangh mangc gaax yie mbuo lorz duqv buatc nyei fai mv buatc, dorngc jauv mv bei, haaix norm mv bei. Oix zuqc manc-manc mingh aqv, mbuo kapv njiec aengx ganh nyungc mv zeiz hnangv wuov Taiv-Guoqv deic-bung. Dangh mangc gaax. Ih zanc naaiv biei norm lengh ziangh hoc aqv oc. Yie mbuo jangx jiex naaiv Janx-Laauv deic-bung daaih, mv baac gaengh taux wuov mienh laangz. Mingh taux mienh laangz nor daaih 50 norm ziangh hoc mv bei lorqc. Niouv cie nangc wuov nangc liouc nor. Nyei gorx ninh wuov, nyei gorx wuov naaiv aengx kapv wuov ganh nyungc hnangv huaav Janx-Taiv deic-bung nor daaih nangc liouc. Manc-manc mingh. Hitv deix mingh taux wuov jiex mienh laangz, taux wuov jiex nyei dorc mbuo biauv nor daaih nziemx mv bei lorqc. Mangc gaax naaiv Janx-Laauv deic-bung nzueic haic. Ih zanc naaiv benx mungv orqc daaih. Mungv nzengc. Orv, naaiv ตัวจังหวัด. Naaiv จังหวัด haaix nyungc nor naaiv Janx-Laauv? Orv, จังหวัดบ่อแก้ว orqc. จังหวัดห้วยทราย ห้วยทราย naaiv benx haaix nyungc? ห้วยทราย naaiv benx อำเภอ. Gorngv i joux waac. Orv, บ่อแก้ว ห้วยทราย orqc. Dongh wuov. Nzueic haic. Biauv. Nzueic haic, jauv nzueic, biauv nzueic. Mienh yaac nzueic. Ninh mbuo pongx jienv junh nyei orqc. Wuov haav Janx-Taiv wuov bung aengx cuotv ziex kang nyei, aengx Janx-Laauv wuov bung mv baac aengx cuotv mbu'ziex kang, i kang. I kang, wuov aengx mingh cuotv ndiev kang naaiv. Orv, naaic buo kang naaiv orqc. Biei kang. Camv kang nyei. Camv kang nyei cingx daaih njiec wuov, ziex kang nyei cingx daaih duqv jiex naaiv Janx-Laauv deic-bung. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih daauh nzunc daaih, mbuo daaih mv hiuv haaix nyungc daaih, wuov naaic jienv janx longx longx dorngc dorngc nyei daaih. Ih zanc diuh jauv naaiv, wuov mingh gan jienv ndongc-hlen mingh oc, gan jienv แม่น้ำโขง mingh. Ih zanc ninh mbuo baeng zaqc mingh naaiv. Naaiv diuh jauv naaiv yiem wuov domh ndoqv hlen, gan jienv domh ndoqv hlen mingh. Naaiv faaux maengx orqc, gan jienv domh ndoqv wuov bung faaux. Yie mbuo jiex ziqc ndaaih daaih liuz, yie mbuo gan jienv naaiv, mv diuh jauv daaih naaiv, mv diuh jauv naaiv ninh gan jienv wuov ndongc-hlen faaux. Mv gaengh daaih jiex. A'heh gorx mv gaengh kapv cie bieqc jiex Janx-Laauv deic-bung, yie mv gaengh daaih jiex Nyeic Guoqv deic-bung. Lomh nzoih daaih daaih mv hiuv haaix nyungc daaih dorngc jienv jauv daaih. Naaiv jiex wuov jouh ndaauv nyei wuov, maaih deix ndoqv nor wuov, jiex liuz norm laangz aqv. Mv diuh jauv daaih paanc naaic laangz aqv. Bieqc naaic laangz benx คอนกรีต orqc. เลี้ยวขวา bieqc naaic. Mingh dangh mangc gaax maah. Naaiv, ih zanc naaiv bieqc คอนกรีต douz daaih loh. Jangx nangc duqv loh, lauh daaih. Jangx nangc duqv lorqc. Dangh dangh taux wuov mangc gaax. Yie naaiv mingh 10 laangv naaiv mv go lorqc. Bieqc mienh laangz. Bieqc ih zanc naaiv mienh laangz nzengc. Bun naaiv mienh laangz loh. Wuov nyei wuov daaih zipv. Daaih naaiv wuov jaax-kuv zipv yie mbuo. Ih zanc nyei wuov geh jienv wuov รถเครื่อง mingh ndaangc aqv. สวนยาง Taux loh. Torngv jauv oc. Yietc cie loh. Ih zanc naaiv nyei fun nyaam oc. Liuz naaiv nyei, naaiv nyei wuov. Ih zanc naaiv yie mbuo taux naaiv daaih. Naaiv yie mbuo nyei fun laaix fun nyaam mbuo haiz mbenc, mbenc jienv ga'naaiv buangv nzengc mbuo yie mbuo. Yie mbuo yie naaiv nyanc. Wuov, nyei wuov mbuo nyei สวนยางพารา nyei liuh oc, mv zeiz biauv. Ih zanc naaiv yie mbuo taux naaiv aqv. Naaiv yie ziux deix, naaiv yungh, yungh nor orqc maah orqc. Maa naaiv heuc yungh nor orqc. Yungh naaiv, ninh mbuo yungz yungh naaiv. Orv, maaih dauh nor haaix jaax maaih jienv dorn nor. Naaiv yie ziux fatv deix. Orv, nzueic haic orv, naaiv ninh mbuo yungz yungh. Naaiv, ih zanc naaiv yie mbuo manc yangh jienv jauv mingh wuov gieh, wuov nyei dorc mbuo biauv yie wuov gieh nor. Ih zanc naaiv nziex maiv oc, ih zanc naaiv mbu'ziex mong orqc. Orv, ih zanc naaiv, wuov, aav lamh 6 mong aqv lorh. Mbuo taux naaiv nyei dorc mbuo nyei laangz naaiv, aav lamh 6 mong aqv lorh, nziaauc gorx. Zien nyei maa. Naaiv nyei nyaam, cengx nyaam. Wuov huaav wuov naaic wuov bangc ยางพารา nyei bangc oc. Huaav wuov nduqc mbuo mv baac zuangx ยางพารา, ยางพารา faix nyei, mv gaengh hlo. Mangc gaax deix yungh naaiv. Mbuo mingh fatv deix nor ninh aengx biaux go deix. Mingh fatv deix ninh aengx biaux go deix. Aav, wuov nyei wuov dorh wuov nyungc cie daaih fungx mbuo faaux wuov geh biauv nor mangc gaax wuov. Daaih mbuo mingh mangc fatv deix gaax. Daaih lamh taux loh. O, yaauc haic nyungc cie naaiv. O, laaic duqv gorngv wuov lorz puangh nor, laaic duqv gorngv ganh nyungc puangh nor hnangv nor orqc. Mangc gaax nyei wuov nyei cie. Nzuonx aqv. Naaiv nyei wuov fungx mbuo faaux jiex biauv nor. Faaux duqv nyei aqv maah. Manc-manc faaux. Manc-manc faaux, manc-manc faaux. Oi, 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 oi. Manc-manc faaux. O, o, yaauc haic, mangc gaax. Aeqv, ziangh nzengc daaih loh. Faaux daaih aeqv. O, gaengh bieqc jiex nyungc cie oc. O, yaauc haic. Yaauc haic. Ih zanc naaiv nyei wueiv oc, naaiv muangx wueiv. Liuz naaiv dorh muangx, yie mbuo daaih nziaauc. Taux jienv nyei maa mbuo. Haiz wueiv gorngv deix hnyouv fai? O, kuh yiem haic oc, kuh yiem kuh nyanc gorx dorc mbuo wueiv mbuo naaiv. Aengx gauh yie, gauh kuh yiem yie mbuo camv haic oc. Ih ndorm naaiv yie taux naaiv nyei dorc mbuo nyei biauv daaih loh. Mangc ga'naaiv yie nyei fun zouv lai zouv hnaangx bun mbuo nyanc. Se oc aqv, yaauc gorx kuh yiem gorx nyei dorc mbuo nyei wueiv mbuo nyei dorngx naaiv. Ih dangh yie ziux deix nyei dorc mbuo nyei wueiv mbuo nyei dorngx nyei laangz haaix bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih ndorm naaiv ih muonz yie mbuo bueix naaiv liuz, ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih liuz, hitv deix nyei dorc nyei wueiv mbuo aengx dorh yie mbuo mingh nziaauc nor. Naaiv a'hnoi dongh wuov nyei wueiv tor yie mbuo wuov cie naaiv yaauc gorx. Yie aengx ziux wuov nongx deix, ziux zien deix bun mienh muoz-doic mangc gaax. Naaiv รถเครื่อง yaauc gorx. Naaiv ndaangc naaiv zueiz duqv buo dauh orqc naaiv. Naaiv mienh niouv naaiv zueiz dauh liuz ga'hlen naaiv aengx zueiz duqv i dauh yaauc gorx. Yaauc gorx nyei dorc mbuo nyei cie naaiv. Yaauc nyei oc, gengh mingh haaix ndau ndeic yaauc nzengc mangc gaax. Zueiz jienv i dauh. O, haiz meih faaux mingh zueiz jienv kapv aeqv. O, naaiv mbuox i dauh gauh hlo mv baac bun faix dauh geh, bun faix dauh niouv. โอ้ โอ้โห เอาลงไม่ได้ โอ้ ยาวโหนะ เอาลงยาก ครับกะ เท่โอ้ ถ้าคนเล็กก็นั่งได้สองอันนั้น มันแค่กด Naaiv cie dorh mingh ndeic naaiv yaauc haic orqc. มันหมุนล้อหน้าหรือล้อหลังอะ น่าจะหมุนล้อหน้า Naaiv cie zoh. Cie zoh dapv ga'naaiv naaiv. Naaiv dapv duqv ziangh cin กิโล nyei nor. Wuov gorngv aac. Ih zanc naaiv yie mbuo yangh jauv daaih nziaauc nyei dorc mbuo nyei laangz nyei laangz qangx oc. O, wuov ndiev naaic สนาม, ninh mbuo yienc กีฬา nyei สนาม daaih. Ih zanc naaiv nyei gorx oc, nyei gorx cengx, yie caux nyei gorx cengx daaih. Mv deix gu'nguaaz naaiv nyei fun nzengc oc. Nyei fun. Mv deix i dauh faix naaiv benx nyei faqv lorqc. Fun-faqv, fun-faqv dorh mingh nziaauc. O, dauh biouv gitv hoc. Naaiv zungh dauh biouv maaih. Maaih yietc i buo biei biaa, maaih biaa torqv. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih nziaauc wuov laangz qangx, yie dorc yie mbuo daaih nziaauc naaiv laangz qangx mangc. Zungv ngaatc lorqc. O, dorn haic oc. Naaiv ninh mbuo tor jienv yietc cie dorn nyei. Daaih ninh mbuo dorh mingh maaic wuov huaav wuov ngaan wuov lorqc naaiv. Ih zanc naaiv ยางพารา, ยางพารา oc, ยางพารา nyei gaav. Nyei dorc dorh jienv daaih naaiv, daaih mangc wuov, nyei fun nyei biauv oc. Naaiv nyei dorc mbuo yiem norm laangz naaiv nyei fun mbuo haiz maaih ziex norm biauv, nyei dorc mbuo maaih ziex norm biauv. Yie mbuo bueix wuov aengx ganh norm biauv. Ih zanc naaiv daaih mangc ganh norm biauv, ninh mbuo gengh se kuh yiem gorx. Mangc gaax. O, nzueic haic oc. Buix jienv ga'daic nyei. Ga'daic ninh nyanc haaix nyungc? Ninh nyanc lai. Haah, hnangv nor. Maaih jienv ga'daic nyei. Naaiv nyei fun nyei biauv oc. Nongx gorx, nzueic gorx, jangv gorx, kuh yiem gorx. Norm laangz naaiv heuc wuov Kunh Mbong nor mv baac mv mbong, baengh nyei. Benx ndau-baengh yaauc gorx. Biauv-deic dauh nyei, yietc dauh yietc buonc nyei biauv-deic jangv gorx.